ces yus txiv ces yus muab nyiaj rau yus niam nqa tej no tuaj rau na. Ntsia nqa tej no tuaj, xyov puas laiv noj. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces peb tuaj txog lub zos Npab Noom na. Tuaj txog lub zos Npab Noom ces tuaj kuv tus niam laus nkawd lub tsheb na. Tuaj txog tom qab pom tej me qub taus qub txuas mas kho siab kawg. Los dam hais tau qub taus qub txuas koj yuav quaj. Xav ntau yam, kuv tus niam laus quaj. Ho nco txog thaj thaum ub los thaum ub ntawd nws tu siab nws quaj na. Tseem nco txog qhov thaum ub no tej tseem me me tej tseem teb tias a. Pom lub zos Npab Noom no yog peb lub qub zog puag thaum ub kuv txiv tseem nyob, laus tu siab. Kuv ces yog kuv quaj ces kuv yeej quaj ntawd tiam sis ces nco txog thaj thaum ub no mas, no mas kaj zeeg. Nco mas no mas nkaj zeb. Txhob dag, txhob quaj mas. Peb dag kom koj luag na koj pib quaj lawm, txhob quaj ntsia. Nyab luag luag nyab quaj kiag thiab na. Niam, kuv lub hnab saum koj. Ces peb yuav mus saib kuv txiv na. Kuv txiv ces kuv txiv los nyob lub teb chaws no ces peb cov viv ncaus, kuv txiv yug lawv ib co ntxhais nkaus xwb na, lawv peb tib co ntxhais muaj ib tug tub ces peb sawv daws tuaj. Niam, niam, tsis ev lub hnab koj mas. Nqa koj cov khoom rau koj xwb. Ho nyob ntawm koj na. Tais Suab, muab tau pem xij no tso hauv tsheb. Tau kom npaj lawm mus ke. No kuv niam tuaj thiab os. Kuv niam thiab Tais Suab thiab Tais Maiv thiab kuv thiab na, thiab nyab thiab na. Nyab ces yog tus ntawm no. Ces kuv niam thiab. Cov ntawd tsis tau txiav li, ces tsis txiav li no. Yog yus txiv tseem nyob ces yus nqa tuaj ces yus nqa kiag tuaj rau yus txiv. Yus txiv ces yus muab nyiaj rau, yus niam nqa tej no tuaj rau na. Ntsia nqa tej no tuaj, xyov puas laiv noj lawm. Yus txiv nyob ces yus cia li muab nyiaj, muab yus txiv laiv noj lawm tab sis mas tsuas yog nqa tej no. Leej twg muaj niam muaj txiv ces tsij hlub lawm. Txhob cia yus txiv twb dua toj yus mam hlub, yus hlub ces yus tsuas hlub tej no. Yus quaj tias yus txiv nyob ib tsis yog muab tej no, yus muab kiag rau yus txiv noj. nyiam yus tau ib npab txog mus ua neeg los yus tsis tsis pom yus mas. Txiv, tej khoom yus muab yus txiv, yus muab coj mus pov tseg. Yus tsis nyob ces, tuaj txog ces yus txiv mas yus zoo siab me ntxhais. Txiv, koj nrog peb mus os. Kuv tsis nrog nej mus, mus los kuv tu tu siab thiab. Mus mas txhob tu siab. Twb tsuas tshuav nej nyob es tuaj cia siab rau nej. Mas. Txuav koj na, thaij nej. Rov qab tuaj txog qhov thaum ntawd lauj. Peb zos Npab Noom nyob sab tim no na. Peb tej chaw thaum peb txiav taws ces nyob tim tej no. No los, tab sis mas thaum peb tawm tod tuaj peb tawm los qhov no kawg yom. Ob lub me me no yom. Yog tais sua lawm. Txaus nti, txaus rooj nti rau qhov no. Yog kuv me os. Kuv tus me no vauv Maiv, vauv Nom, vauv Sua, vauv Ntxhi lawv tuaj saib koj. Thaub, laus tas zoo siab tuaj, los pov hwm pov yawm. Thaub, los pov hwm pov yawm peb cov niam txiv, cov txiv qaum koj tes, tsis muab koj los tsoo peb, los ua lub kaum foob kaum Kuv ib leeg noj ib leeg haus, kuv noj tsis tag. Ho kuv txiv, cas koj txoj sia tsis ntev koj niam tuag mus nkaus nkaus, cia ib pab niag me nyuam rau kuv ib leeg xwb. Los pov peb cov niam tub, peb nyob qab nyob zoo. Kuv txiv, ib co nrog kuv nyob, ib co nrog koj mus. tau kuv tus me ntxhais Paj Ywg me tub Huab nrog koj mus, cia kuv nyob es kuv txom txom nyem, kuv quaj tag hnub tag hmo los kuv tsis tu. Los txiaj, koj tsis yog kuv lawm. Los tau. Ua koj niag pas kub ko taw. Kuv kom lub dub rau mas li. Pov hwm pov yawm pab ua lub kaus tuaj kaus rau rooj, cov ntxhais cov vauv tuaj txog lawm. Ua lub kaus tuaj kaus rau rooj, cov ntxhais cov vauv kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, kwv yam twg kom tau yam ntawd hlob lawm. Niam tij los tuaj tib si lawm. Niam tij los nco koj thiab ces muab kaus tuaj kaus rau rooj rau niam tij cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus lauj. Ua tej no mas tu siab tshaj rau ib tsoom phooj ywg na. Lawv mas lawv kom tag nrho. Tas hauv koj los hauv kawm na. Tsis mas. Pom niam thiaj pom na. Tsis pom lawm. Yus me yus tsis pom, tsis paub lawm. Twb muab tsis laib pob lawm no yog txhob tu siab ntag. Txhob tu siab, txhob quaj. Niam lawv tseem nyob. Hais niam tsis pab kawg na mog. Hmo ntuj ces tawm plaws qhov lub ces lub tes xwb. No ces lub me me no ces yog me ntxhais Paj Zeeg lub na. No ces yog me ntxhais Paj Zeeg tuag thaum tseem me me na. Tus no ces thaum kuv txiv tuag ces tus no tseem nyob nruab hlis. Tus no tseem nyob nruab hlis ces kuv txiv tuag xyov yog tau li ob xyoos los peb xyoos ces tus me ntxhais no tuag thiab na. Tuag ces kuv txiv nyob pem toj pem ces muab nws coj los tso rau nram hav nram no. Ces kuv txiv nkawd ib txiv tub los nyob ua ke no na. Pab niam, peb pab. Txhob quaj mus. Pab niam, peb mus tsev pab. Mus niam, mus peb, mus me. Lub kawm thiab lub txua ne mas. Me ntxhais, me tub, peb tuaj saib nej li no, peb mus tsev. Thaum nej yuav los ua kaus tooj kaus hlau los pov peb los roos peb cov niam tub, los roos peb cov ntxhais cov vauv, cov tub cov nyab na. Txog tus yog kuv yug los koj ua txiv yuav los pov hwm pov yawm, los thaiv mob thaiv ntsaj lawv mus ua noj ua haus los lawv tsis tau tas. Tub os, koj yuav tsum los pov hwm pov yawm lawv na. Nplua pab los peb noj, nplua tshuaj los peb noj, tsis tshuav koj tsis tau noj na. Hnub no peb xa zaub xa mov tuaj rau koj noj, es koj sawv los noj na mog. Ntev no ces koj tsis tshaib plab, koj tsis tau mov noj. Ib tug kwv ib tug tij nyob qhov twg yuav xa zaub xa mov tuaj rau koj noj, kuv txiv. Los nrog peb tham tsis tau, peb nco nej los peb nrog nej tham tsis tau li los na. Kuv nrog kuv txiv nyob, kuv txiv nej ua mov zaub ua mov kuv txiv noj. Lawv siv lub luaj teb thiab no. Peb los mus lauj. Peb mus tim lawv los tsis mus na, peb mus tsev hoob.